Díomh a chairde nuair atá ag caint agus déanam diarmid stadam déganna. Táma chuid scríomh nuaireachta agus moléamh níos fearr námachant. Ach tá dearmach tábhachtach. Fualamid ón ar nearmid fiú mátá sé deacair ligean féin iad a dhéanamh. Tá an dúchan seo ag cuidú agus ba bhfuilm labhairt ag pop-up Gaeltacht ar ball. Is málam rúdaí a bheith fíorfa agus ní má le haon duine nára a bhí ar. Níl teanga fíorfa. Nuair a feicim ar mo bhac tá sé chábhlíonna dis agus tá a chuid cainte lán de dhéarmid. Ach tá sé ag dul I bhfear scach lá. Tá orm a bheith cosúil. Cad a chéipeann tú faoi dhearmad a dhéanamh slán go fóill agus feicim mé chuaigh marc.